Selamat malam teman-teman. Ini kita sedang melakukan perekaman untuk menjual video konten untuk Anatuk ya, madu anak batuk melalui video sederhana di basecamp kita. Ini sinarnya terlalu silau karena kita menggunakan HP ya, jadi kita menggunakan HP untuk jualan ini. Ini madu anak batuk Anatuk untuk anak-anak. Untuk anak-anak yang punya batuk disertai dengan sesak nafas, kami merekomendasikan mengkonsumsi obat Anatuk ini. Insya Allah dengan khasiat yang ada dalam Anatuk ini, herbal alamiah ini dapat membantu melegakan pernapasan untuk anak-anak. Cara minumnya 1 hari 3 kali, sekali minum 1 hingga 2 sendok takar sudah ada di dalam kemasan obat batuk Anatuk ini teman-teman. Ini berisi dengan jahe merah, kapulaga, cepuan, temulawak. Sangat khasiat untuk mengobati batuk pada anak yang disertai dengan sesak nafas. Isinya 120 ml. Alhamdulillah dari teman-teman yang meminum ini untuk putranya banyak diberi kecocokan. Terima kasih, semoga teman-teman berjodoh dengan obat herbal ini. Dari kami selamat malam.